He waiata whakamoemiti Part 2 Ko te Karaiti te hēpara pai E mōhio ana, e atawhai ana i ngā hipi katoa o ia kāhui i roto i a te Karaiti. Kāhore he tangata whenua, kāhore he tauiwi, kāhore anō hoki he tauārai i roto i a te Karaiti, ka tohungia te rawakore, ka hunaia te pono i te hunga kawe mōhio. Ka whakaaturia ki te hunga ngākau pāpaku. Areruia. Korōria ki te Atua o te tika, o te aroha. Nāu i toha ngā mahi mā mātou. I rumakina ai mātou ki te mamaetanga. Puea ake ana ki ngā hua o te aranga. Pupū ake i a koe te mana atawhai. Kia ai tā mātou atawhai i ētahi atu. Kia mau ai te rongo ki te hunga katoa e manawa pā ana ki tāu nei ao.